Oliver, eru vestingstaðar fyrir bæði blá þessi? Hæ? Það er tvö hérna. Það er leikur 12:30. Það er líka leikur hérna 12:30. Báðir í skópstundinni. Ég og Kári erum bara að skiptast á.
heyra, na, ég komst ekki það. Herru, við erum bara að byrja þetta, fyrstu leikir, dagsins, allir spenntir. Eru dómarar klárir eða má ég segja Dómararnir eru í valdarstöðu, spenntir og klárir. Við segjum bara 3, 2, 1, byrja!
Vel
Ragnar!
Ísá, já. Ísá, komið þið heim, það er verið eitt hérna. Já, þetta er í sjónvarpsvelli, það er annar. Það var hérna einhver mamma sem var hérna. Brynjar, þú tala um það, Brynjar. Sjónvarpsskóli. Nei, ekki fyrstu hittveik. Ef við tapum að gera svona. Yeah, move the ball. Oh, she can do. Okay. Gert Aron, vel gert. Já, svona það. Maður. Já, leipa. Góður, aftur. Yes. Så Hafstein. Litt knappen. Det er litt knappen. Kjær. Finna marker. Oi, kjempe tre. Jasper tre. Pass med meg, jeg hopper tre. Sätta. Roller, ja, ta med. Okej, vill du botten? Ja, Ragnar. Stärk ut. Hjälp ut ner. Kjær. Bossi, avfram. Kjær. Ja, Mike Music. Ja, ta. Take a skott.
Tökki skotið! Núna, stíga Þorrinn. Hei, færa Jói, færa! Jói. Birkir! Hérna, Jói! Aftur, Birkir, yes! Ákveðin! Jói! Líður! Passamenn, Heiðar, passamenn! Árni, úti! Gabriel, stoppa hérna, ekki bara aftur. Heiðar! Birkir, nú vil ég sjá alveg pressu, vera tilbúin. Jói, þú veist hvað þú gera. Ef hann ber, Jói, og Gabriel ber, þá tekur mannina. Núna, Jói, núna! Næ. Aftan. Jói, þetta er maðurinn. Mæta. Hey, kom að Kári. Jói, vel gert. Árni, vel klára. Kom að Gabriel, ofan þetta. Þórarinn! Birkir, bjóða sig! Eirík! Viktor tilbúinn, Árni fyrir baki! Stöður, strax! Stíga Birkir! Jói! Tappa mikið, og hérna hinni. Stöður! Heiðar, koma! Vilja fá hann! Jói, velja hlið, fljótur! Velja hlið! Hei, Birkir, stendur kyrr! Hoppi, kallinn minn! Hoppi, fljótur! Birkir, þú verður að mæta hér og á boltan. Þú stendur bara kyrr. Þú ert að vera hinum megin! Boltinn hinum megin! Kom ákveðinn! Heiðar, Árni, koma! Birkir, þú ert að taka þessinu! Hlaupa á milli! Stendur í miðinni, hlaupa á milli! Ok, núna! Þess! Út í breyt! Þú er að loka boltan! Birkir, þetta heitir breyt og hlaupur í hingað! Ekki vera þarna, hlaupur í hingað! Góða sig, Glóki, stendur kyrr! Stendur kyrr, Glóki! Koma, Glóki! Glóki, koma! Jói, góður þarna! Jói, stopp! Góður þarna! Sýtur þarna! Hlaupa niður stöður! Gabriel, fljótu niður! Stíga Birkir, stíga Gabriel, stíga! Þú gleyma þar aftur! Þú ert enna, þetta er stíður! Enga frá Gabriel! Okay, yes! Gabriel, stoppa boltan, yfir til mér. Kom með á, hliðlínu, pressaðu með honum. Gabriel, boltin hérna, pressaðu með honum. Aftar Birkir, út í tegnum, núna. Jói, Viktor, fara Jói. Spila!
Birgir, settu frá. Jói, settu. Gott Þórður. Já, Birgir, pressaðu. Vel gert að mér. Flóki, komdu í stöðu. Láttu Þórinn hafa boltann og fara í stöðu. Flóki, fara í stöðu og láttu hann taka boltann. Þórinn, hann að ná í boltann. Láttu bara í stöðu og bjóttu þig. Fáðu sendingu. Nú verður að bjóða þig í hotni, Birgir. Nú verður að hlaupa í hotni og bjóða þig. Birgir, hlaupa í hotni. Þú verður að fengi boltann. Svona, vel gert. Gabriel, kraftu það. Birgir, fara í stöðu. Hjálpa honum, koma. Ok, spilaðu bara. Anna Gísli. Gabriel. Tilbúinn, Anna. Anna Róðó, keyra. Aftur. Sóla þarna, Gabriel. Hei, Gabriel. Víkari, býttu. Gabriel, standa á hotninu. Gabriel, standa á hotninu. Hýta hotninu. Ok, nú erum við að fá hreyfingu. Gabriel, hægri kantur. Birgir, góða sig. Gísli, veist á honum. Yes, koma. Gabriel, aftur. Nóa. Birgir, þú setur ekki Ísbjörn. Hann setur Ísbjörn á hægri kantur. Þórinn, fá hann. Koma, Þórinn. Erik. Góða sig. Þórinn, Gabriel. Hýra. Hanna, aftur. Losa boltan. Erik, aftur boltan. Gabriel. Stakka. Ok, niður. Strákar, til sveitin laus. Flóki, Þórarinn. Þetta er stakka laus. Stakka til sveit. Stakki, manni fyrir aftur ykkur. Erik, góð bolti. Gísli, Þórarinn. Gísli, komið fram. Gísli. Jói, Þórarinn, það var að fljóða þig á. Jói, áttu ekki að láta varnarmenni bara taka þetta og fara í stöðuna hana. Jói, kastur Jói. Hanna, aftur. Jói tekur. Birgir, góðsynlur. Ég fyrir að sína þig. Hei, Átni, gott þau. Vel gert. Flóki, yes, Flóki. Flóki. Ríkari, rólur bara. Birgir, niður. Flóki, niður, Birgir. Þú verður að fá boltan. Birgir, þú verður að bjóða. Sér núna, alltaf. Gott stig. Heiða niður.
bara að fara í boltan. Heiðar, kalla á hann. Átni, niður þig. Ákveð. Birki, hvað er þetta? Birki, komið. Fljótur, út af. Varður að halda áfram. Gabriel, við nú erum að bjóða þig hófnir. Fín, tóttu með. Ok, koma það. Jói. Come out. Ok, Jói, yes. Náðu Gabriel, strax. Snöggur Jói megin. Lókti. Eri, ekki fara í hérna. Ok, duglegur verðinni. Rómeó. Eri, góðu. Stíga Gabriel, pressa Gabriel. Ofar. Pressa strax. Ofar. Jói, aftar þig. Rómeó, út í börg! Verja. Gabriel, út í aftar þennan mannuna. Sjóðu sig. Væta, come on! Gabriel, koma með honum, Bogi. Áfram með þig, upp með þig! Kolbi, ég bóttum ekki með að mæta. Ok, koma. Átni! Jói, auðvelt, þetta er allt og erfitt að þér. There we go. Ok, það er komum. Bakka, Jói, bakkaðu. Hei, fylgjast þér. Ákveð. Ok, hugsaðan boltan. Stilla. Hætta í þeim. Já, Kira, heiður með. Sjóttu. Það er ekki leikur í tíma alltaf. Nei, það er leiki.
Flóki, farið inn í. Flóki, farið inn í. Inn í teginn. Tökum flokkastig. Flóki, vel gert.
Rúnar! Já, Hreiðar! Og rækist áfram! Liljar, pakka upp! Af stað Liljar! Alla leið! Haltu áfram! Sæl skotin í! Akkur ekki! Hefur tætt fyrir varnamenni þinn, Garðar, þú ert í vörn, hvert verður? Hafnustur, Bjarki, þú ert í vörn, hvert verður? Heiðar, Garðar, tilbúin, Garðar. Heiðar miklu ofar, strákar, bara aðeins ofar. Sterkur. Koti. Heiðar, koti fram. Heiðar, fram. Komið í Áram. Aftur fram, Garðar. Mættum í þig, þú ekki væri. Já, Liljar. Máni ekki bakka svona hjá. Þarna. Ákveðin. Getur spilað yfir. Út úr húinni, Máni. Spilað yfir. Svo, Garðar. Heiðar, komdu yfir. Gumi, þú að slá okkur hérna. Liljar, horfðu. Og slúta við Af stað, Liljar. Slúta við skoti. Garðar, bakka. Vel gert, Gumi. Geggjum barða. Framkvæmt, hvað í hann? Og af stað, Eli. Af stað. Og Gumi, horfa boltan. Horfa boltan. Ákveðin. Flottur. Aftur. Ákveðin. Vel gert. Aftur áfram. Lilja tilbaka. Ok, stöður. Lilja komið leita hingað.
treyju, strákar, finnir rauða treyju. Allt í lagi, Brynja, allt í góð. Áfram, Eli, horfðu. Fannst það alveg, fannst það. Það er Gummi, það er Gummi. Margir, hann er með bolta núna. Geggjaður Gummi. Og Gummi, fara af stað, Gummi. Gummi ofar. Af stað, áfram. Áfram. Og sending. Yes, Gummi. Gummi áfram. Já, Gummi. Og af stað, Liljan. Meira. Eli, spila boltanum. Aftur Liljan, þarna og yes á mér. Strákar, ekki allir á sama stað, dreifið úr ykkur og Liljan er með.
Já! Komið hingað! Strákar, komið þið! Frosti, Gunnar, Henrik! Gulrá, okkur!
hérna á þessum kanti, hægri kantinum. Aron, komdu á vinstri. Henrik, þú er að bakka meira! Já! Pappa, mættu þessu! Frábært Henni! Það var vörðina á Atli, það var vörðina! Það var sterkir! Lott! Lott, Hafþór! Hafþór, törðu núna! Törðu! Nota hraðan! Hérðu! Áfram Aron, lokaðu! Flott strákar, þetta er miklu betra! Flott Atli, kom Haukar, bakkið á Benni, kom bakkið á Aron! Henrik, náðu þessu! Flott Hafþór! Gerðu Hafstein! Gerðu Henrik! Fastan í sendingu! Það koma! Frábært Hafþór! Mæta þessu Hafstein! Frábær vörn! Svona já! Og keyrðu! Akkurat skoruðu þeir það ekki. Benni! Svona lakandi! Benni! Bíður rólegir! Já, flott Maron! Og hlaupa tilbaka! Henrik, ákveðin, næstu óþægilegur! Burtu með þetta! Áfram, Maron! Svona já! Mæta þessu Hafþór! Aron, köttu! Bakka! Frosta kastinum! Já, tökum miðju! Ákveðin, Hafstein. Alveg að láta fara. Henrik, sérðu þetta? Keyrðu!
Hafþór! Frosti, já, áfram! Gott að finna fyrir því. Svona, já. Lokaðu á hann, lokaðu, já! Svona, já! Aftur. Það eru bolta bara að taka á honum. Aftur. Aftur örningar. Yfir! Á, helst Björn! Frosti og ná honum aftur! Haukar að bakka. Já, Aron. Haukar, Benni. Maron, farðu inn í teig! Frosti, farðu inn í teig! Fyrir fram á markið! Henrik líka! Maron! Sérðu mannum hér með þér! Óheppinn! Frosti óheppinn! Fókus! Henrik, þetta miðjunni núna! Bjóða sig! Já! Ákveðið! Gott Maron! Kraftur! Áfram! Gott Hafsteinn! Þú ert sterkari! Áfram! Það er loftið! Já! Þú þarf að senda! Sendu! Já! Kemur! Jens Björn! Já! Maron, farðu inn í teig! Nær markinu! Ekki allir! Fljótur, Henrik! Strákar, þið að ráðast á boltann!
Strákar! Okay, turn it on. Turn it on. Haukar, Matti alveg hérna fyrir aftur vítapunktinn. Svona já! Kjörðu Maron, kjörðu! Frosta, kjörðu Frosta! Haukar, flottir! Haukar, þú er að passa leikmann. Svona já, spila inn, Maron! Settu boltan! Hátt þetta Gunnar, Rólur! Gunnar, þú getur sparkað átt líka! Marlon! Náðu þessu! Já! Kerðu! Ian, svona já! Svona áfram! Þú hlaupa lengra! Takka utan hlaup! Vinna hausin er flott! Fær nú kom vörður á!
Vamos. Kapten undan. Vad är det? Man United? Kapten. Det var vinkat inte. 3, 2, 1 och börja! Ég ætla að sýkjast hérna, það sem ég vil sýkjast, bara... Sest á stóli. Nei, ég er að menna bara mútir. Já. Ég ætla að taka það hýttum við. Þetta er báðum að þetta yngra mót byrjuði það líka. Já, hann sagði minn. Áfram! Ákveð! Kraften. Som aftur inn. Viktor líka Grimur! Pablo, vänta bara.
honum! Láta hann ekki hlaupa! Spila! Harry! Hjartan á!
Baldur! Spila yfir. Áfram, Harry, áfram! Áfram, Steinar. Stökkir! Baldur! Já, yfir. Frábært, Steinar. Baldur, fylgjast með! Sjáum til. Inn aftur! Baldur, bakka aftur og bakka!
Halda áfram! Yes, good job, Bastian! Senda! Vel gert! Tilbúin! Bakka! Vel gert! Í boltan, strákar! Magnús, du. Það var hýða þeirra. Já. Og standið. Andri. Áfram. Eitt Bastian, sterkur! Kemur! Óli. Komum. Óli. Bakka. Dúa. Kom á Maggi! Kom Maggi, Kom náðu! á. Kom á Maggi! Eitt Bastian! Bastian, inn í þetta! Sjóttu. Thomas, frammi, fylgjast með! Vel gert, Óli! Kom Bastian, sterkur! Kom Texter! Texter, haldi sig! Kom Maggi! Kom að Ian, Óli, Ian! Kom Maggi! Skjóta! Auki sterkur! Bakkast til! Strákar, bakka! Fylgjast með, strákar! Bastian! Vel gert, Gabriel! Bastian, allt í lagi! Kom Maggi! Kom Texter! Vel gert! Kristoffer! Gabriel! Allt í lagi! Gabriel, skiltaði Kristoffer! Kristoffer. Þú frammi. Þú frammi! Já. Þú frammi! Framar. Óli. Vel gert! Já, skjóta! Vel gert, Gabriel! Strákar, fylgjast með! Halló! Er það einu færi? Óli, kom þess! Andriel, út í völdinni núna, skóttum! Já, skóttum bara! Halló! Vel gert! Er klár? Ok, Andriel, hún aftur í miðjunni! Í boltan! Vel gert, André!
Magnús, Ólar, lausa. Mæta þessu. Óli, bakka, Óli, Bakka! Hér inn á, sjálfur. Adrian, verður hérna með? Sjálfur. Lausa, inn á. Fram. Spila, sjá Magnús. Marian! Áfram. Erik, kom þig út! Ekki verið í markinu! Magnús Ólar! Kera! Áfram! Hlaupa fram! Kera inn á, Sigfús með þér. Kom með, strákar, fylgjast með! Maggi, klárum þetta. Það er alveg að vera búið, Gulur. Hei, við þurfum að klára leikinn. Það skiptir engu máli hvort við vinnum á stjörnum. Það skiptir engu máli. Klárum þetta. Óli, nær markinu! Nær!
Ari, Masti!
sterkur bolti. Jæja, Þulur, Tindur, Þulur! Þulur, Hinrik! Úlfur! Ágúst! Spilaðu upp! Ekki hlaupa svona fyrir marki. Hann á boltanum. Kom þú hérna og þú spila svona. Björn! Anna! Íti kassi. Sverri, gerðu núna á. Gerðu á. Sveinbjörn! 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 Núna finnur mann, þú standið við Björn. Gerðu þennan. Ágúst að bíða þarna, Sveinbjörn, farið inn í! Sveinbjörn! Austur! Fannar! Okkar Sveinbjörn! Hansson! Ari! Anna,
Björn! Marcel! Batti, getur þú náð honum? Hún var þessu, Batti. Náð honum. Sterkur! Áfram, flott. Björn! Björn! Hannar, dómarinn ræður. Batti, þú eru að taka hana. Dómarinn ræður. Sjáum hérna Marcel og Hörð, hvort þú getur sett á þá. Og þú mátt gera það núna, Baltasar. Ekki með. Spila á þá. Hannar! Passaðu manni þarna. Ekki að Baltasar. Úlfur! Afmóð! Ákvæm!
Fram! Kanonen! Horrið Bjarki, horrið spanna! Afturlæðingar! Það tekur miðju! Horrið Bjarki, horrið! Vel gert! Bjarki, farði í boltan! Bjarki pressaði! Vel gert, Jakob! Þannig fyrir passa leikmanninn! Bjarki náðu boltanum! Horfið Jakob! Alexander! Boltan, kom on! Hleypti Jakob! Fljótt Jakob! Hann fara í boltan! Vel gert Fannar! Vel gert! Þar hann sem skott inn á! Og horfið Fannar, horfið! Vel gert Fannar! Farið! Og Fannar náðu boltanum! Hann fara í boltan! Vel gert Alexander! Áfram! Horfið Jakob! Fannar fara í boltan! Áfram! Jakob áfram! Hætta fram og horfið! Tíkur sem að hjálpa honum! Alexander! Þessi bolti! Jakob fara í boltan! Áfram Víkingar! Áfram náðum aftur! Vel gert Fannar! Bjarki Víðan! Áfram Bjarki! Og horfið Bjarki! Jakob! Vel gert horfið Jakob! Jakob! Fannar! Það er fríðið, kom að, farið inn á! Farið inn á honum! Þessi áfram, takku! Farið, það er nýja, geita honum búttan!
Vel gert, Bjössi, aftur! Koma Bjössi, halda áfram! Skot Árni! Já, hittu þú! Kasta bara ekki í markið! Já, Alexander! Áfram, gæstu Gunnar! Alexander, þetta fyrir út af! Bjössi, varstu með? Horfðu upp, Gunnar Óli! Nei, come on! Flytjum upp, Víkingar! Bakka í þér! Arnar, farðu ofan! Gunnar, farðu ofan! Og spila Þórarinn! Vel gert, Þórarinn! Vel gert, Arnar, horfðu! Vel gert, Arnar! Arnar, horfðu, spila á Jakob! Arnar! Allt í lagi. Víðar, þessi leikmenn. Og framar, hörðu. Gestur, leikur í gangi. Ápa sendur. Horfðu upp. Spila hann fyrir Arnar. Flott Matti, ákveð Matti! Geggjaður Matti! Yes! Vel gert, Bjössi, áfram! Og hérna sem ákveð! Alla leið! Vel gert, Bjartur! Ákveð Mattias! Horfðu upp, Jakob! Horfðu upp, Arnar! Sjá Ásgeir! Fannar, passa manni! Vel gert, Fannar! Þetta boltan, Fannar! Fannar, fara í boltan! Þóra, þetta er búinn! Alltaf með niðurna! Hörðu! Róður! Og horfðu upp Fannar! Vel gert! Spila honum! Þórarinn, Batti! Arnar náðu boltanum! Vel gert, flokkur! Vel gert! Bjössi, hjálpa honum! Mattias, Mattias! Ja, daarop. Oh, bra. Zo, bra, dat is een mooie keer.
Fannar, pakka henni sem aftur. Pakka, Fannar, pakka. Þóra nú. Vel gert, Þórarinn. Þóra fyrir markið. Alexander, sem aftur inn á. Náðu Fannar. Hleyptu Fannar, hleyptu. Hleyptu Fannar, hleyptu. Og horfðu á Bjössa. Harra, strax á Jakob. Eitthvað skil á henni, Jakob. Vel gert. Fannar ná honum. Þórarinn tilbúinn. Afturlæstur á boltanum miðina. Afturlæstur á Bjössi skil á honum. Nei, Þórarinn ekki skipt í markinu, nei. Honum Arnar. Var bara sjálfum, Matti. Vel gert Fannar, hleyptu Jakob. Nær honum. Vel gert Jakob. Fannar, flott í. Fannar, slettur. Allir góði, höldum með það. Og líka köttur leikur inn. Myndatökuna, það liðsmyndataka einungis í dag. Þið getur ekki beðið með til morguns, klára það í dag inni í Akranes-höllinni. Sömuleiðis vil ég minna ykkur öll á grillaða hamborgara í öllum þremur kjöldunum okkar á mótsvæðinu og fyrir aftan Akranes-höllina. Í Akranes-stórfinni sem auðvitað flaggskipið. Við þurfum að fara að tala við Pétur og Grím. Ég vil skugga svo mér að það eru á leiðinni kjúklingavængir frá Kung-Fu.
þyrfti að vera aðeins til þess. Og jafnvel aðeins til það. Þannig að það tekið mjög í líka til að hefði að færa sig. Maður er ágætt bara
þjálfarar með að vera örlítið, við með vera aðeins meira til hliðar, takk. Já, út af hérna. Já. Ég er svo flott að rassa. Það er alveg hnakkinn á þér. Svo er sagt. Já, takk. Við megum alveg fara aðeins inn á völlum samt ekki. Yes, stilu. Vel gert, já. Hlutum með. Vel gert, bröðar. Já, bóðar. Flottur á, já, hlaupa tilbaka. Vel gert, Ástræti. Já, Emilía. Já. Hverju voru ekki frammi hjá okkur? Það var Dali, það var Emilía og... Ásveit, vel gert. Kom ofar. Já, næstileg. Já, vel gert. Emilía, þú mátt gera aðeins ofar. Já. Já, geggju. Næsta bolta. Já, næsta. Og skjóta þess að við getum. Já, bolta ástæðleis. Ljós, útröðar, já. Sorry, ég er ennþá að læra nöfnum. Ég var alltaf til Andra. Sorry, ég er að þjálfa 2 sem það. Andra er í markinu. Já, kom þér með. Ok. Átrafni, vinna saman og spila. Afturbyggja. Það er viðtökunum í vörð. Já, hlauptu með hann Emilía bara. Já. Ok. Og löpa stað. Á, niður. Hlaupu Dalía. Í boltan. Já, í boltan. Geggju Dalía, frábært. Yes, Vera. Yes, fyllingur, aftur. Já. Þetta er bara það við. Já, og mæta. Dalía, passa aðeins fyrir aftur okkur. Löpa staðinu upp. Já, vel gert. Leikjafnir, já. Aftur. Stræðan. Vera, bjóttu þess, Vera. Bjóttu þess í dómarinn er. Vera, 10 þar. Og er boltinn kemur út á þig. Allt skjótu slaginu. Ok. Já, skjótu. Æjá, og næsta. Æjá, fór skot í þetta reyðar. Okkur upp. Já, Emilía. Ok. Flott Dalía. Og upp með. Dalía, já. Og, já. Samtalið upp. Yes, 4 Andrea. Og samtalið 9. Já.
Emilia, gå till år. Emilia, gå till år. Dalia tycker du nå. Okej. Dalia, gå till år. Vera, var inte med Eva? Eva, fara den slicka. Och avskärna! Kom med, Vera, lika med. Ja, stämmer där. Ja, Martin. Förlåt, ja, Majta. Förlåt, kan du åter. Gräcken stöden upp! Martin, hög på stam med bollen! Bara för att själv! Ja, väl mästarna! Jättekul! Ja, lägg ner, Majta! Bra, bra! Au! Fram Martine! Selber, passa med någon bak, Roger! Leve! Oh my God, Majta, Vera! Majta! Oh, impulsar, Roger, impulsar! Nej! Yes, Dalia, ja! Selber, passa med någon här, Olika! Ja, leve! Oh my God, upp! Ja, leve där! Ja! Okej! Nej, kom igen! After!
Andrea, stöttu. Ok, Emilía. Lyftu ég er já, já. Stíga upp. Emilía, kom inn í. Senda hann inn í. Og inn í. Sett inn í á markið. Íbúið markið. Íbúið með Emilíu. Og Emilíu, stökkur. Það er íbúðstan. Já. Og kom inn í teg. Vera, hlust inn í teg. Já, var ekki með, svo einu. Já, núna. Já. Herri, sjástu við leikinn. Koma allir upp á stað. Gott þetta. Áfram. Standa upp bara, áfram. Gott það. Allir að hjálpa. Æslega. Áfram. Gott það til setjastelpu.
spila boltanum. Stjórnustöðstur, höldum áfram, flott þetta, flott barátta. Þetta fyrir. Flott tilraun, flott stjarnan, höldum áfram, höldum áfram. Vera. Flott þetta. Spila fram, flott þetta. Spila fram, glæsilegt, þetta var flott. Áfram, hei, áfram! Flott þetta stjarnan, áfram, flott lókur! Vakka, eftir dreif! Hei, tilbúnar stjarnan, vakna, tilbúnar! Spila boltanum stjarnan, spila boltanum! Glæsilegt! Stjarnan, skiptum okkur upp í stöðu! Tilbúnar! Vera! Aftur! Flott þetta, glæsilegt!
Bottom! Áfram Stjarnan, höldum áfram! Hey, Stjarnan baka! Ariana! Kom að skipt í! Tilbúna strax, Stjarnan, strax! Áskilur, höndum áfram! Vinna bolta, Stjarnan, vinna bolta! Loss þetta! Hjálpa! Emilia, koma á móti! Stjarnan, sýtum okkur upp! Kom í stöðuna, Stjarnan! Koma svo, tuttum makina! Bjóða sig! Ragnarsson, komdu í skipting! Það ákvæður bara að duga, geggjum þetta. Viltu fyrir út það? Ok, þú mútt skipta. Herru, ákvæður að duga. Fulla ferð, Stjarnan, koma svo! Herru, þú mútt taka eitt rosalega vel. Ánægði með. Rosalega vel. Stjarnan á!
Lukas, du lär spela. Bra! Flyggar! Titt ykkur rétt upp, þessi bara líkur! Áfram, vinna boltan! Og baki verð, Gilli, baki verð! Nei, spilum saman! Ok, það er svo verð, Og sen það er mér! Sko! Sahara! Já! Flyggar! Stitt okkur upp! Ég er ekki hvað þú að vera! Baka! Fara þú, þetta er frammi! Já, fara það fram! Og skjóta fyrir! Líka, það er einhvern veginn að fara aðeins lengur ekki hopp til þrýr og blokkir er rosa mikið. Fara fram á þessu, fram á þessu! Come on.
bæn! Aftur Kalli, aftur Kalli! Aftur bæn! Vel gert Kalli! Ok, spilum boltan strákar! Víkar, setjum boltan niður! Strákar, dreifið meira úr ykkur! Ekki úr náttúr að segja stað! Svona, fyrir laus! Fyrir laus! Ok, spilum boltan aftur! Áfram, áfram! Ævari! Hei, dreifið úr ykkur! Åstan! Kynur! Hann er aftur í kasti! Og fram Kalli! Nú dúr það nátt! Yes! Áður, fram lengra! Senda! Yes, Theodor! Gegn fyrirfylli! Gegn Stæfarsson! Góð barátta! Sjá Kalli! Áfram! Já, Breki! Klári á stað! Áfram á alveg, yes, Haldur! Upp! Klári! Meira! Breki, ég magna boltan! Magna boltan! Hei, Víkar, dreifið meira úr ykkur! Valandi bæn! Afstað! Já, Kalli! Mæti það, Kalli, yes! Og fram, Kalli! Og fram, Breki, fram! Fram með hann, Breki! Fram með hann, Kalli! Geggjær! Áfram, já, Theodor! Já, Theodor! Geggjær skot! Hey, fyrir laus, come on! Theodor! Geggjær Haldur! Kemur af að Theodor! Kalli, flott í verkinu, Birgir! Það er Birgir!
áfram. Næsti bolti, vel gert, geggjaður, frábæra. Fyrir laus. Hann er rétt. Kári, já, árum Kári. Já, bóttum aftur. Kári, meira. Geggjaður Jörundur. Yes, Jörundur. Þetta hér! Sjá Halldór hinn meginn! Sjá Halldór! Sjá... Fyrir daginn! Já, Theodor! Halldór! Ígar! Hei, sætti hérna staðar hér. Sæfandi, fara fram. Á stað, Sæfandi, vel gert. Kalli, hinum megin. Yes, Theodor. 50 Theodor, Ali. Fyrir með þér! Já, Theodor! Hóru mennina í hvítu! Theodor mætti! Þarna Haldur! Og af stað! Já, Theodor! Gerti! Haldur! Fram á Kalli! Aftur Kalli! Já, Bryngi, lyftu! Já, Bryngi! Flottur, aftur, Halldór, aftur! Yes, Bryngi! Vel gert, geggjur setting! Haldur, mætti hann, flottar! Og nefnstu þetta! Haldur, Theodor! Já, Theodor! Aftur! Vel gert, aftur! Over! Vel varið! Hoppuna, dekkið! Líkar, finnið gula treyju og dekkið! Haldur!
Má ég spyrja hana, hafið þið séð eitthvað Airpods-unstur sem voru þarna áðan, eða? Já, ég veit ekki, það stendur að þið voru eitthvað hér áðan, en ef þið hafið fundið og tekið eða eitthvað. Ægir. Ok, alltaf takk samt. Við fórum að spila. Það er ekki skapal maður. Það er bara að vita að við erum ekki að maður. Og við teljum saman. 3, 2, 1. Rómar í stöðu! Gettir! Æsar, hún tóra nær! Þessu nær! Anna, ég er Æsar! Hún með! Já! Vinna þetta! Fókus! Já, Rúrik! Kóttu með hún Æsar! Já, Chris! Hóru niður! Já, Rúrik! Þetta var alls ekki. Já, Rúrik! Hvað með honum? Já, Rúrik! Þetta Rúrik, koma! Æsjar! Hei! Fljóttu niður! Góðsík! Þetta! Okej! Skórum með! Já! Þetta! Kemur! Þetta er Chris! Kemur! Æsjar! Upp! Sjá manninn! Kemur Rúrik! Kemur! Oye, fókus! Æsjar!
Hilmir!
Víkingur! Þetta er markið hana! Víkingur, fylgstu með! Yes, Sveinbjörn! Yes, Atli! Já, hann Atli, góður! Gera! Hamna! Sveinbjörn! Spila! Já, skot! Komdu! Amelia, grenade! Davíð, kom þér! Kæra. Náðum! Tölur!
Kemur Greinir! Anna Jóhann, spila! Vel gert Jóhann! Vel gert Greinir! Anna, út í hinum megin, það er alveg breytt í hinum megin. Anna, alveg hinum megin. Og Nikolas, nefnt þessu bara yfir. Nefnt þessu bara yfir. Rúlar eftir! Vel gert Víkingur! Hafna aftur, Víkingur! Geggjaður! Aftur, geggjaður! Hei, Steffi! Valur, geggjaður! Press it up! Yo! Yes! Hafna Davíð! Gera! Gera! Atli Þulur! Yes, Atli! Nei, Valur, ekki bara nú! Já, Óli, skor! Ætlar Fjölnir! Rennir áfram! Miðja! Jóhann, taktu! Oliver! Þulur! Atli góður! Ok, Víkingur byrjar! Víkingur spila! Senda! Flott Víkingur! Góður! Gerðu! Atli! Óli, gerðu! Ekki! Flottur Greinir! Jóhann, fáið! Víkingur! Flott Víkingur! Góður! Gera! Hlaupa! Flott Jóhann! Ekki hægt! Atli, góður! Atli mót! Geggjaður! Geggjaður! Þulur! Frábært! Kemur! Jóhann! Til Davíð!
Nikola! Nikola! David! Kör upp! Avstanna! Kör vänster! Jäklar vad lugnt! Jäklar! Vinna boltan, við fjóri! Ákvæmstu það sendi! Gerðu þau, á marki! Skjóttu! Okkur líka! Kom Davíð! Svo er eitthvað fjósi fram!
hjá stjórninni hjá aðalstöðinni og hann er að leita að foreldrum sínum. Við erum klára hægir og við teljum niður. Nei, tilbúinir og byttum kreftinu veg. Go! Ég spaldur! Aldur hjá! Logi, nei, Logi! Þetta sé Jón! Gott Þröstur! Bara með honum! Ég spaldur! Kom upp!
Bjarki, dreif úr sér. Hægri kantur. Svona. Ut. Alveg ísað. Haldur á fullu, Bjarki minn. Bjarki. Sævar, hjálp honum. Bílabaldur. Frábær kantur. Glæsileg. Þröstur, miklu framar. Sævar, framar, Armar sjálfur. Engin í þér. Sævar, stækka vekkin. Lengra Armar, lengra. Engin í þér. Þröstur núna verðinga. Yes! Í boltan. Á móti. Yes, Armar. Þröstur, stækka vekkin. Ekki þú, Logi! Logi! Þinn maður hérna! Fram á við! Matti Jón! Vinstri eftir! Bara eitt sem tegur. Auður, farðu framar. Aron, takk þú. Ef það engin í þér, Auður, farðu framar. Haldur. Nei, við erum það fram á þig. Þröstur, voru að koma að hjálpa. Fram á þig. Haldur sjálfur. Nesfröði. Nei, aftur. Sigur, fljótur að taka. Fljótur að taka. Fram á þig. Hörðu. Hrapp. Það er ekki lifta. Getur þú lokið aftur á vatninu? Við vorum að hlaupa tilbaka. Logi og Þröstur. Verða að bakka. Logi. Aftur. Þröstur hjálpa.
Baldur, framar! Framar! Þau getur bara eftir leikinn. Tækifæri
sáðu hana alveg stáðan.
Alli fara að skora þig, Alli fara að skora þig. Alli fara fram að skora þig, Alli fara fram að skora þig.
mæta við fyrir það! Og Markús! Steinar er mættur svo. Nú vinnum við. Markús! Markús sorgar sjálfur! Kissur! Keyrðu fram og senda. Hanna! Sjá Viktor! Já, Seftan! Og skot ekki í spar! Skot! Hlaupa eftir honum! Og höfum tíma. Fáðu á mig. Já, séu Kristmann núna! Kristmann, skiptu! Jaron! Aftur á það! Birkir, sagt hann. Já, Brynja, nú aftur, áfram! Spila! Kissur, mættunum núna! Já, gegn! Baka! Aftur! Tala saman! Kissur, sterkur og bættur! Alexander, takk til það, nei! Þeir var Alex, Kristian! Já, mættum! Sem Markus! Brynja, Viktor, hérna! Ættu lögum sendum! Vel Björnunni! Elisætti!
kött út! Brynjar, köttu ynga. Markus, það eru við. Alex, upp. Birgir, upp, og yfir. Já! Áfram! Kristmar, náðu í hann! Ásækja! Senda fórlók! Sjá Aron! Fram Aron! Já, Brynjar! Gættu upp, Brynjar! Markus! Stefán, dekka! Dekka mannin! Alex! Stefán, dekka! Kristmar, sætt inn í áfram! Markus, áfram! Kláðum vinna þetta! Eva sér! Við verðum að taka skot, við getum ekki rappa inn í markið. Já, byrja. Aftur Kristmar, aftur. Sjá Aron. Já, Aron, pressu. Aron lagla leið, Aron ekki að hætta. Aron, far ofar, Aron, settu press á þann sem fær boltan. Já, pressa Aron. Já, kerru.
Skiptur, skiptur! Þú var að senda boltan. Þú ert líka börn, Eidur. Senda fram! Kennja skipið Valur, já, tap.
höldum áfram. Grímir, tilbaka. Stand up! Leo, Evan, koma! Fyrir aftan, Svenni, Árni, tilbúin. Svo Haukar! Frábær leikur, Gestur! Árni! Svona! Flottu Grímir, hérna! Grímir, lefa taka miðju! Grímir, miðja! Haukar, í stöður! Þetta er hita. Svo Haukar, stöndingu með! Flott Veigar, vel gert! Hanna, og Grímir með! Saman! Mikael! Veitu, Mikael. Leo, komið marki! Bótans marki! Byrjum!
Aftur Valur, aftur! Valur! Valur! Du måste passa ligga. Mikael, aftur! Þarna Mikael, vel gert, Brimir! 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 High five! Flottir! Spilum okkur aðeins!
Ég veit það ekki, eftir sko. Hei, Gummi! Ótrúlega flottur, strákar. Þetta er ákveðslega leik. Fyrsta fristur. Jæja, þá ætlum við að hefja leikaðan. Máni, spila niður. 3, 2, 1 og byrja. Máni, við spilum tilbaka á varnarmanninn okkar. Bjartur áfram, hlaupa. Spilum niður á varnarmann. Ja, klart, det är bra. Det var inte gut. Manni. Manni, stua weg. Där. Bara lägg in. Ja, gut. Birkir, upp á kant, bara í vörðuna með Bjartur. Finnum inn í vörðinni, eru tveir saman í vörð. Bjartur, þetta hægri minn. Bjartur, þetta hægri vörð, tveir í vörðina. Bjartur, bara stoppa boltan og spila. Í sending. Þetta tekur manni. Eina boltan, Birkir, fyrstu með leiknum. Forða boltan, fyrstu með leiknum. Hlaupa strákar, Bjartur hlaupa. Hlaupa niður átti, fyrstu vörð. Birkir, forða leikinn.
eitt inn í nótt. Elvar eitt, Elvar eitt. Birgir, þetta Birgir kanti, hlaustu. Birgir, hlaustu. Allt fram á við, fram á við. Fram á við. Ok, Bjartur, út. Strákar, í byrja, bakka! Hlaupa stað, Birgir, hlaupa með. Æ, okkur komum ekki með sléttari. Íður! Birgir, áfram! Eftir það. Aftur. Birgir, þú verður að hjálpa þér. Framar, Máni! Þetta, framar! Framar! Þess á, framar! Bíla! Geir! Birgir, hlaupa stað, Birgir! Okej. Aftur. Út með hana. Takta. Arvi. Máni. Frábært þetta. Máni, meira. Bakka. Birgir, upp á kjáttin. Þetta snúa. Stippa upp á meðan. Strákar, stippa upp á meðan. Þetta, í stöðu. Bjartur, stippa upp á meðan.
Bjartur, Grétar, það er miðja. Elvar, bak í þig. Bjartur, Birgir, kantur, utar. Spila. Kom með. Skotið þar, kemur upp. Áfram Birgir. Áfram. Elvar með. Er ekki einhver vindaregla á þessu móti? Það er ekki eitthvað á morgun að vera svona. Ég ætla að reyna sko að... Bjartur! Og fram á við. Nei, stundum upp. Fram á manni. Óðum til. Nei, spila. Bjartur. Nei, áfram Bjartur. Seta. Ákveðið í boltan, taka boltan. Koma með. Bjartmanni. Grétar. Saka markið. Bjartur inni, það er á markið, saka markið. Birgir. Sjá markið átti. Já, markið! Já, mæta! Allir saman!
taka einungis í dag. Aðeins liðsmyndataka þar. Go!
sterkur Mikki. Hlusta Sáli. Alla leið, fyrir sjálfur. Bræður fram með honum. Já, hlaupa, manni á náðunum. Núna yfir. Aftur. Hei. Kom inn á. Já, ekki svona. Á honum. Ægir þetta líka smá. Ægir þetta líka við. Bíður og verður. Aðeins meira. Ægir, komdu. Ægir, bakka. Ólafur, kom með. Bakka. Herru, farðu hinum með reynda fá bolta frekar. Koma nær, hérna Ólafur, hei. Þetta bringa á henni hér. Já, Aslan. Já, Ólafur Kari. Fyndu lausa mann. Alla leið. Senda fram. Kom með. Senda. Fyrir. Aftur! Hásparkastur! Egil, bakkaði aðeins og finna á velli. Koma! Aftur Jóhann, aftur! Aftur Jóhann! Ok, kasta! Kom í kasta! Koma svo í dag!
Þröngavangi frá Hú. Mæli með. Síðasti leikur. 3, 2, 1 og byrja! Og pressa! Helgi! Helgi! Koma Baldur! Koma svo Valur! Helgi! Koma Helgi! Koma takkar á rauð! Helgi dröðu skipur! Helgi! Helgi! Regino! Ja, kom med Sulle!
Baldur hérna! Hérna Baldur! Já, koma! Baldur! Baldur hérna! Já, frábær! Spila! Svona já! Kaupa hérna! Kemur Valur! Hilmar! Aftar!
Og þar með lýkur fyrsta degi Norðuráls-mótsins 2025. Þvílík veisla sem okkur hefur verið boðið í, frábær fótbolti og geggjað stuðningur frá öllum foreldrum og aðstandendum. Þetta er okkur góðra skemmtunar fram til dags og bið ég alla dómara að koma með bolta, vesti